Dvni talúshìlv́m Gvray mòngkà Màgó lèga 10 tut 17 ciq kèní 27 ciq hø. Wekvt rá ang nø tvrà dìlv́m bóng daqì dvgvp ang yv́ng svng tiq gø kulàng ráì nø vnzì tuqshì sórí ang svng shvla we svra pèá dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m rvt ngà kvpà wá ràe ma wa rvtnòe. Yesuí ang svng nàí ngà svng pà wálv́m shvla we èvl ma. Shvla we nø Gvray ang tiq gǿ wa mv-í nìnø dvgá màvl. Vsvng mèshvtni, mèdvchøpni, mèkøni, mvding we shvkse mèwàni, vsvng dvrè mèmvpni, nvpè nvmèní svng nà pǿò wa we dvkv́mkàrì svng nàí gø èsháòe a lòe. Wepèí vtv̀ngò nø Yesu svng svra pèá yadv́ng pv̀n shvngbe nø ngà cv̄mré kèní cv̀nò we íe a lòe. Wekvt Yesuí ang svng shúngnøtní dvzaqò nø nà taq mvgøm we tiq pv̀n shvni v̄le. Èlòvm nø nàò vl dv́ngte ènv̀mò dvngí mvshám hoq dvshàrì kaq èzíò. Wekvt muqlàng tvlvp mø pø̀yá pø̀nung èvl laq daqe. Wedv́ngí ngà mèpvng ècv̀n rá a lòe. Vsvng wepè nø pø̀ gvzà vdá we tiq pè í rvtnø Yesuí vlò kà tá bǿà kvt ang mv́rshv̀m shøt vlíng nø nøtrø̀l sórí lòá mì. Yesuí gurhøm svng yv̀ngò dv́ngí ang coqcv́nrì svng pø̀ vdá rì nø Gvray móngdàn svng gùnglv́m gvzà rvzàe a lòe. Ang kà yakà rvt coqcv́nrì nø ring ràá mì. Wervt Yesuí vrá tiqkvt angmaq svng cv̄mré rìe, gv̀msùng vshé svng nøt vdǿnshìrì nø Gvray móngdàn svng gùnglv́m rvzàe. Mvgv̀m tiq gø Gvray móngdàn svng gùnglv́m lùng nø gulawu tiq go sùngmè shvni shvhúng taq léshilv́m lùng mvdv̀mø té rvzàe a lòe. Wekvt ang coqcv́nrì nø gvzà dàá mì nø wedø íni gø̀nshaq nø kagǿí lún daqe ma wae. Yesuí angmaq svng dvzaqò sórí yalòng nø vsvng í nø mvngutshì, Gvray í nø ngutnòe. Gvray í nø pà gø wá ngutnòe a lòe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray í laq èshvmv̄nnøng.